Wawqichallay, panichallay. Wawqichallay, panichallay, haku, haku illasunchik kulluchakaman. Arí, kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Hakuchik 23 watan kasqanrayku raymiq Centro Poblado Agroecológico Kulluchakaman. Hamuy hinaspa chaqrusun tukuy ruwayninchikta kay sumaq punchawpi. Kanja achka runa kasaraku punta kaq taytanchikpa wasin ñawpa llaqtapi tukuy rikchaq mikuykunata tiyantiyasun Kulluchakapi sumaq warmikunapa rurasqanta. Watanta illachispa ruyru hatikachaypas kanqata huk turupaq. Hinaspa chaynallataq llumpa llumpay suyasqanchik. Chakmay minka atipanakuy yachaq kallpasapakuna atipanakunqa allin mikusqa hina hinaspa yanantin allin llaqta runa hina. Yachankim wawqiy paniy mususipas llapaykichik hamukuychik Kulluchakapi raymiman. Hatun takiqkunapas kanja tukuy rikchaq takiywan. Ama qunqaychu kay sábado 24 hinaspa domingo 25 mayo killapi. Llapanchik illasun Centro Poblado Kulluchaka llaqtaman Huanta suyupi. Qayachisunki tayta alcalde, barayuqkuna, kamachikuqkuna, APRODE institucionpa yanapakuyninwan. Baila que baila. Los conquistadores de la jarana. Hermanos y hermanas, suban el volumen de la radio porque... Hermanos y hermanas, suban el volumen de la radio porque empieza su programa favorito, Hapak Ruru, la voz y el latido de los Andes. Les habla un día más su gran amigo y compañero, el pequeño gran Quillinchu de los Andes. Ama suwa mallilla maqilla amataq llaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimarininchik nisqan programallanchikwan kay redes sociales, plataformas digitales nisqantakama rikaw seguramente cualquier momento enlace kachkanqa riki FM man rikaw. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna willakuykunamanña riki kutiriykullasunchik ari paqarin imincha riki Kulluchakapi raymin kachkan rikaw. 23 aniversario de creación, centro, creación del centro poblado de Kulluchaka Huanta riki wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki sapa lunes lluqsimuchkan programallanchik programa semanal o semanario Qhapaq Ruru riki wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa kay hamuq lunesta riki uyariykuchkasunchik. Mas rimari kay programallanchikpi wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi qallarisunchiktaq riki kay mama Boluarte riki illarin wak Ecuador suyuman wawqichallaykuna panichallaykuna mama Boluarte ma purikuyllapiqa ma pachataña chakinpas este sisip hinaña riki urususuchkan chay illakunanpaq riki porque pay maqtachata gustan illayta riki mayman chaymanpas riki y kunanqa kusisqa riki chay papa Romaman mana rinanpaq chay wañukuptin chay tayta Francisco wañukuptin. aviananpaq mana permisota quptin piñakurqa riki kunanñataqmi permisota quykuptin kusisqaraq gracias Congreso autorizaykullawanki nispa wawqillaykuna pallaykuna riki hayka votowan 57 votos favor 34 en contra autorizaykunku kay resolución legislativa número 11249 wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya mama Boluarte riki Ecuadorpi tarikullachkan kay tayta Noboa cambio de gobiernonta ruwaptin riki wayna kikillan kutiykunqa riki reelección karun wakpiqa kikillan kutiykunqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaymanta solamente iskay llaqtapi gobiernokuna rinqa mama Boluarte chayntaq riki Petro ninchu chay iskayllansi presente kanqa a nivel de presidentes pero ichaqa delegacionkuna cancillernin o representante algún representante chaytas yaqa llapanku riki kay Ecuadorman wawqillaykuna pallaykuna rillanku riki chay nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna Noboa kunan juramentanqa riki hinaspan riki kaqlla chay cargota asumiykunqa paypa ganasqantamiki nirqaku fraudewanmi ganaron nispa riki wawqichallaykuna panchallaykuna fraudewan ganaruspa kaqlla tiyakuykun incluso chay ganaq mesakunapi o sea mesakunapi ganarqa riki chay panichanchik chay mesakunapi kaqtas anularachisqa solamente yuparachin este maymi ganasqallanpi kaqllata y chaynapi riki ganaron Noboa riki kay Ecuadorpi riki como gobiernopi karqa ejércitonta riki chaynata riki chay elecciones apaq ninkunata riki kamaykachirqa ya encuestapi ya qawankuña maypim ganachkan más o menos maypi entonces chay ganasqankunapiqa chaqwarqaku riki ama chay huknin ganananpaq y pero yaqa llapan riki nirqaku fraude fraude pero yanqa chay esta huk lawkuna rimanku solo tukurun chay kunanqa juramentasqanta qawakunqaku normal Boluartepas kallpanraq chay fraude nisqankuman chay chiqapchaq riki como corrupto puraqa chaynaya riki wawqillaykuna incluso ninku riki urgentem allinmi rinan Ecuadorman chaypi rikurispa chaypi rimarinan wawqillaykuna panillaykuna kay Perú suyupi chiki mana imapas ruwanan kanchu mama Boluartepa riki chay chiki atipakun riki huk lawllaman illayllapi riki chaynam llaqtanchikkunapi kamachikuqninchikkunapas riki alcaldekuna kaspa gobierno regional kaspa huk lawllapi purikun con tema de gestión gestionamuchkan gestionamuchkanmi llaqtanchikta atendinku riki hukta semanapi o manapas chaynallata atendinku riki llaqtanchikkunapi autoridadkunapas por ejemplo kay tayta Wayki hasta killantin iskay killantin chinkakun Limallapi imapas kaptillan rikurimun chay vicegobernadorallam kaypiq tiyan. Tenemos un gobernador ima nin chayta como mana pipas chaytaq controlanchu wawqillaykuna panillaykuna mana pipas controlanchu mana paykunaq tarjetata funcionario hinachu riki firmanku riki chay funcionariokuna riki huk punchaw faltakuykun hina mana firmanqachu hinaptinqa ya periodistapas siminpiña Defensoría del Pueblopas siminpiña paykunapas kallpanqa imaynanpin chay funcionario mana hamunchu nispakunaña aw tukuywan riki wawqillaykuna panillaykuna mientras un alcalde un este regidorkunaqa bueno según secretariopa citasqanman hina rikurinanku riki kay sesión de consejo nisqanman riki semanapi hukta ruwananku killapi tawata y chayman chay dieta nisqanta ganachakunku riki mientras alcaldekuna o gobernador regionalqa mana controlasqa riki igualito presidentepas wawqillaykuna pallaykuna mana imapas ruwanan kanchu hinas pasaku y kunanqa yachasqanchik hina riki kay congreso Boluarte niykuna riki mayman chaymantapas gobernamuwaqmi nallanta internetllanta celularllanta nispa machu leyta aprobaykapunku hinata riki kunanqa Ecuadorllamantaña riki gobernamunqa wawqillaykuna pallaykuna chaynan kay asunto Boluartemanta rimaspaqa tupaykachinchik hasta autoridadninchikkunawanpas riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces, a ver, imatawantaq kaypi rimarisunchik, ya chayllapiña kay mama Boluartemanta tukusunchik riki 24 paqarinraq 24 paqarinraq mana ñuqaqa kunan illasqanta piensasqani aunque kunanchusmi pasanña paqarin juramentación kananpaq bueno kunanmantachus permiso bueno más bien huk rimaykunaman yaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna chay congreso hinalla riki waqaychachkan mama Boluarteta nisunchik riki denunciakuna kachkan namanta riki fiscaliamanta yaqa pichqa denunciakuna chay denunciakunatapas congreso riki archivaykuchkan riki mana ni presentanpaschu mesanamanqa chay forum ninchu chay mesaman ya mesaman mana mesa directiva mana presentankuchu chaypi lliwcha riki qhawarinankupaq solamente chay denunciakuna mayllapim tukun chay nalla comisión de constitución nisqallanpa wawqillaykuna chay comisionpi kachkan riki runakuna congresistakuna huk grupo paykunalla chaypi tanteanakuykuspanku archivaykunku chaywanmi waqaychachkan riki kaywanchik piensanku ya lliw archivarusunchik hinaptinqa manam denuncia kaptin manaña riki este imapas haykapas kanqachu nispa hamuq congresom chayta lliw paskarunqa wawqillaykuna pallaykuna incluso mana necesarioñachu kanqa kay kunan actual presidentekunawan hina ni permiso mañakuypas basta cargollan tukuruchunqa kunan kay archivaruspachik paykuna piensanku archivarutinchikqa ya chayllapi tukurunqaña manaña ima investigación kan ya pues limpiocha libre polvo y paja lluqsikuchkan ninqa no wawqillaykuna pallaykuna yachanchikmi chaytaqa riki atiypi kaspaqa claro siempre paykuna riki kay justiciata sarutiakunqaku pero lluqsiylla lluqsiruchunqa tanto kay kay congreso tanto kay mama Boluarte riki wataman hinaptinqa manaña necesarioñachu nisqaypi hina riki kay fiscalía o mayqinpas permiso mañakunan lluqsiruptinqa riki como kachkan documentokuna ayllukunapas kachkan y sociedad civil chaykuna kachkan chaykunamiki kaqlla riki presentayta qallaykunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna hinaptin riki chay investigacionkuna qallakuykunqa riki yapatawan wawqillaykuna oh quizás riki fiscalía de oficio qallakuykunqapas riki hinaptinqa chaypiqa manañami huk congreso kanqañachu archivananpaq ya donde mi congreso pa que archive denuncia nispa manaña qhawakachakunqañachu ya kunanlla piensachkan upa pensamientonpichik chayta piensan kunan archivarachispa hinaptinqa manaña imapas kanqañachu lluqsikusaq paqway librecha riki mana ima denunciayuq nispa piensachkan riki mana chaynachu wawqillaykuna pallaykuna chaqa 14 votowan archivaykunku chay wayki relojnin prestasqanmanta riki en realidad mana prestarachu sino que chaynataña qiwirunku riki prestallan prestawara nispaña riki y pusaqñataq kasqa riki voto en contra hukñataq riki mana votayta munasqachu mayqinpaqpas riki y chaywan riki archivaykunku wawqillaykuna pallaykuna incluso kay kay informeta archivanankupaq pim firmaykun kay mama Nilsa Chacón paymi riki comisión permanente de Fuerza Popular Nilsa Chacón yuyasunchik Nilsa Chacón paymi riki chay informeta ruwaykun hinaspa kay documentotaqa kay denunciataqa archivaykunanchikmi nispa riki wawqillaykuna paykuna chaynata riki protegenakuchkanku wawqillaykuna paykuna pero nichkanchik basta lluqsiy lluqsiruchunkuqa chay archivasqakunatapas riki paskaykamunqakum kaqlla kichaykullanqakum kaqlla manami kunan archivasqanwanchu riki manaña ima huchayuq hina rikurirunqa riki kunanllachik chay kachkan riki entonces bueno chaywan riki. kay partita rimarinchik hinaspa consuelanchik riki aw kay rabiaqkunata ya ves archivarachin ya protegichkanku ni no kunanchik qarituchakuchkanku pasaylla pasaruchunqa nichkanchik wawqillakuna pallakuna. Chaynataq riki chaynallataq wasi mikuna mamallay mama wasi mikunapi llamkaqkunata chaqaya watucharullasqaku wawqillaykuna pallaykuna hina wasinkupi riki por corrupción mamallay mama kay Ayacucho chaynataq kay Huantapi interveniykullanku al funcionarios de ex Jaliwarma wasi mikuna yachasqanchik hina chay wasi mikuna programa de alimentación escolar riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces paykunas kachkasqaku chay actos de corrupción nisqanpi y kunan achikyay pachapi riki puñuchakuchkaqta chiki seguramente riki tutapayta mana cuenta ukuchkaqta gallo waqaychata riki allanamiento nisqanta ruraykullanku a nivel nacional wawqillaykuna pallaykuna a nivel nacional mana kay Ayacucho Huantallapichu pero incluido Ayacucho y Huanta wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypi riki aunque paykuna sutinchachkanku riki es un mega operativo de Fiscalía Supraprovincial Corporativa especializada en delitos de corrupción de funcionarios. Chayqa riki Limapim kachkan riki chay oficinaqa. Fiscalía Supraprovincial Corporativa Especial en Delito de Corrupción de Funcionarios, noveno despacho nisqan wawqillaykuna chay taqwichakurunku 11 wasikunata. Chaypi detenerunku riki tawa funcionarios kay Ayacuchopi wawqillaykuna kay Ayacuchomanta rimatinchik 11 wasikunata taqwichakurunku chaypi tawa funcionariota riki detenerullanku kay Ayacuchopi wawqillaykuna kay Ayacucho Huamanga y Huanta riki y chayñataq detenerunkutaq a ver en Amazonas también en Amazonas Chachapoyas Cajamarca, Ucayali, Pucallpa, Ucayalipim chay Pucallpapi chaykunapis intervención kayku llasqa riki wawqillaykuna panchalaykuna chayta riki desde Limamantachi kay kamachikamurqa riki kay tayta fiscal provincial Reinaldo Avia Arrieta riki wawqillaykuna pallaykuna riki desde Limamanta chay kamachikamurqa porque icha kaypi kaq llaqta masinchikchu imaynaya chay porque si es a nivel nacional de Lima pues wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa kaqaya chay interveniykunku chaypi imataya tariyta munachkanku imataya maskachakuchkanku imataya tarirunku chay hatun tapukuy kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi nichkan riki yachasqanchik hina karqa chay empresa Frigo Inca dueñonqa wañukunña wañurachinku ni wañukunpaschu wañurachinku mama Boluarte pone riki mandayku wañuchinanpaq ama declarakunanpaq pero chay proceso mana dueñon wañukuptinchu upallasqa kachkan wawqillaykuna manañachiki dueñon rimanqañachu pero chay pruebakuna testigokuna paykunachiki rimanqa wawqillaykuna pallaykuna kay casopi riki. Entonces, por caso sobornos de Frigo Inca, chayta hinalla taquchakuchkanku, hinalla maskachakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Y kayna investigación purinqa, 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 aunque Congresoman presentaykuptinku, archivaykuptinkupas hinalla kay investigacionkuna purinqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que suyaylla suyachaykusunqa lluqsirunankuta nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq ninku riki chay taquchakusqankupis tarirunku documentokunata wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki 11 fiscalkuna llamkaykusqaku nin riki 12 fiscalkuna llamkaykusqaku hinaspa peritaje nisqantapas ruraykusqa Ministerio Público 117 agentes de Dirección de Inteligencia vienen paykunapas yanapasqaku kay fiscalkunata chaynataq riki Dirección contra la Corrupción DIRCOCOR nisqanpas paykunapas yanapasqakutaq kay fiscalkunata wawqillaykuna chaynaqa kay Huamangapi Huantapipas funcionarionchikkunata interveniykullanku watarullanku wawqichallaykuna panchallaykuna. Imapia kay tukunqa riki porque munanchik ñuqanchik wawqillaykuna pallaykuna chay runakuna sancionasqa kanankuta porque yachasqanchik hina riki warmanchikkunata lliw venenaparon riki venenaparon chay mana allin mikuyta chay empresariokunamanta rantirunku riki hina chaywan warmanchikkuna mikuruspa lliw venenakurunku riki. Antesmi mana warmakunamanta riki wañuy karunchu, pero sí graveta riki chay intoxicación nisqanwan riki unqurqaku y mana chullallachu, mana iskayllachu, sino chunkanpi, iskay chunkanpi, incluso pachakninpi riki warmakuna chay mikuychata mikuruspanku riki unqurqaku. Pero ahí mismolla como chaypi kachkan amawtakuna musyaspanku riki ahí mismo postata qayaspanku chayna atendichirqaku chaynapi mana wañukuy karqachu. Pero sí kay Huamangapipas, Carmen Alto lawpi, sur lawpipas, kay Ayacuchopipas achka lawpi chay qhali warma mikhuywanqa unqurullanku, igual wak Huancavelica lawpipas, casi a nivel nacional wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari wawqichallay panichallay mas rimari kay programallanchikpi chaynallataq kay willakuy lluqsiykaramun kay riki mas taqwichakunaraq kachkan seguramente masta taqwichakuchkasunchik hinaspa rimachkasunchik kay tayta fiscal Rafael Vela paymiki kay tayta Domingo Perezpa jefen paykunata o sea paykunapa chay cuidaqninta wawqillayku chaymi sutin escolta o guardián o guardaespalda chaytas wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna suwakuna maypi vía expresa nisqanpi ñuqamantaqa mana suwakunachu sino sicario wawqillaykuna sicario chaytaqa ruwarunku riki la mafia fujimorista chaytaqa ruwachkanku riki paykunan chay corrupcionta riki apamun kay tukuy wañuchinakuykuna como ña riki costumbrarunkuña kay gobierno Boluartemanta qallaykuspa wañuchiyta ya kunan wañuykachisunchik fiscalta ari amenazanku chaysi kay tayta fiscal Domingo Pérez chaynataq Rafael Velaqa purinku callepiqa chaleco antibalayuq wawqillaykuna pallaykuna chayniyuqsi purinku incluso kikin qhawachikurqa napi riki chay juiciopi kaqaya chaleco kaqaya kaqaya nispa nasparaq chustikusparaq llatanakusparaq chay chaleconta qhawachikurqa kay chalecoywan kachkani kaynan purini mana chayqa wañurachiwanmankum nispa. Imaynapi kay resguardo o escolta nisqanta wañurachin paykunapas chalecoyuqchiki karqakuqa kayta imapaq ruranku ari kay tayta Domingota y Rafael Velata manchachinankupaq ya porque paykuna ña unayña rimarqaku mana kunanllachu chay unayña desde kay mama Fujimori chay investigay qallasqankumanta riki amenazasqankuta riki incluso testigokunatapas amenazarunku testigokunatapas huk iskaytaq wañurachinku wak testigokunata manchachinankupaq. Incluso kay mama Keikopa chay abogadan Juliana Loza paypas incluso intervenisqa riki chay testigokunata coacción nisqan ruwananpaq o sea manchachinanpaq riki amam rimankichu rimankiqa ari kikinmi qurqani ninki o mana chayqa manam yachanichu ninki nispa tukuy yachachisparaq riki chaykunatapas ña testigokuna riki rimarunña wawqillaykuna pallaykuna y kay caso cocteles nisqanmanta chay kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna yachasqanchik hina riki kay llapa empresariokuna bolsakunapi kayna yana bolsakunapi a ver frutatapa verdura chayllatam yana bolsakunapi apakachan o pachata riki entonces chay bolsakunapi mana yupasqakunata qullqita qusqaku a ver grupo más riqsisqa kay BCP más de 3 millones de soles chaymanta chay wakiq empresakunapa tantolla y tanto qullqita kay mama Keiko campaña ruwananpaq qullqita riki haywasqaku riki wayqakunapi maletinkunapi chaytañataq mana riki ari kay empresam donaykamuwanchik tanto qullqita nispa mana churayta atirqakuchu hinaptin imam pasakurqa runakunata riki minkakuykusqaku mana contratarqaku sino minkakuykusqaku qamya kayta sutikipi churaykamunki nispa qullqita quykunku riki 5000, 10000, 20000 chaynata riki qam sutikipi ñuqam quchkani recibochantaytam quwanki nispa riki y fujimoristakunañataq upa fujimoristakuna allinchiki nispa seguramente chaytaq mana gratis churamurqaku seguramente kay pasaqikipaq kay propinayki nispapas riki quymarqaku riki propinachantapas y chaynapi riki ya ya nispan chay chaskichaykuspa riki churaykapamurqa riki y kikin sutinpi qatipanku chay churaqkunata ni hasta ni allin wasillanpas kasqachu y donaykusqaqa 10000, 15000 soles ni allin wasillanpas kasqachu hinaptinqa a ver mana tupanchu riki wawqillaykuna paykuna entonces chaymantam chay investigasqa kachkara incluso chay investigaciontaqa yanqacharunkuña riki ceroman o sea mana qallarisqaman churaykun porque ña juicio oralqa qallarichkaraña riki chaytami kutiykarachinku riki hinaspañataq riki ama chay investigación hinalla hikutakunanpaq kay tayta Domingo Péreztapas hasta qarqurachinkuraq riki disciplinarusqaku chaymanta kutiykurqa kaqlla musuqmanta disciplinarunku chayna atipanakuy kachkan kay Ministerio Público ukupipas wawqillaykuna pallaykuna aunque fiscal tukuyta ninku kayna waknam chay fiscalpas pero en fin aunque imayna haykayna kaspapas chay fiscal Domingo Pérez riki mama Keikota waqachichkan riki hasta carcelmanpas apaykachirqami qallaykuyllanpiqa riki chaymantamiki hurquramunku riki kunanqa manaña maq salvaypaqña salvachkan mastaña qhari tukurunku congresopi llapa runankuna riki kunanqa atiysapa kakusqan rayku riki entonces ahí está nuestro fiscal fiscal del pueblo paypa escoltanta wañurachillasqaku wawqillaykuna pallaykuna chayta nirqanchik kay hampimanta wawqillaykuna pallaykuna kay hampimantapas rimachaykusunchik yachasqanchik hina riki qayna punchaw rimarqanchik chay paracetamol nisqantas ama llumpayta upyasunchu yachasqanchik hina riki postata rinchik hinaptinpas chay paracetamolllatam citawanchik riki Kiruymi nanan, tom paracetamol, umaymi nanan, paracetamol, gripe mapiruwan paracetamol, este takakuruni muquytan paracetamol, este wichiykuspam riki dislocakuruni paracetamol o muqakuruni paracetamol o ima hayka kaptinpas riki llumpaytam corrikacharurqani hinaptinmi makurqa pero toma tu paracetamol imapaq paracetamol wiksaymi nanan paracetamol mama Paracetamol imapapas entonces incluso pustamanta puni riki chay paracetamolta quykamanchik yaqa wallpapaq hinaña riki imayna wallpam sarata qaraykunchik no akukunapaq mikukunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna pero manas chaytaqa ruwananchikchu sino allinsi kanman riki chay doctorpa citamusqanman hinalla hayka punchawpi citaykusuranki chayllata cumplichaykunayki riki a veces doctorpas manataq riki chay kamachallatachu riki huchisunki sino a veces chay tablet ninkuchu chay chayta riki completota quykachisunki hinaptinqa chayta riki ami amiyta tomakunki riki y mana chay allisqachu wawqillaykuna chaysi riñontawan higadochanchikta dañan nichkarqanchik qayna punchaw pero mana chayllachu kunanpaq kay huk willakuy lluqsiykaramun wiksayuqpas manas llumpaytaqa kay paracetamolta upyanaykichikchu wawqillaykuna pallaykuna manas upyanaykichikchu chaynaqa sichum mamay sipas waynacha kachkanki wiksayuq o musyakuchkanki riki wiksayakusqaykita hinaspaqa manas upyanaykichu kay paracetamolta mana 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 chayqa imas hapirunqa wawaykita chay autismo nisqan autismowan autismoyuq wawaq sasa uyway wawqillaykuna pallaykuna chayqa hakaylla hakarayakun mana mana serchampichu chayqa riki mana lukuniqchachu sino es otro tipo pues, autismo ninku riki wawqillaykuna pallaykuna riki y chayñataq el TDAM nin chay TDAM chay hapirunman chay iskaynin hapirunman sichun wiksayuq chay paracetamolta ima nanaypaqpas upyaykuptinqa chaynaqa wiksayuq kaspaqa manas upyanaykichu chay paracetamolta wawqillaykuna pallaykuna y doctorta ninayki kay wayra wasi uyariqkunaqa kay programa uyariqkunaqa ama paracetamoltaqa citawaychu hukta citaway nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna ama chay wiksay dañaqta o kay wawachay wiksaypi kaqta dañaqta nispayki ninayku wawqillaykuna pallaykuna a veces mana chaykunata yachanchik doctorqa riki allintacha recetawachkan nispapas riki riki ya niykullanchik nispaqa kasurunchik riki pero quizá doctoraq cuenta tukuspaqa yachaspaqa manañapas recetasunkichu pero imam pasakun a veces chay automedicación chaypim chay pasakun wawqillaykuna pallaykuna automedicación yachankiña riki paracetamoltam riki postaman riptiy quykamunqa mejor en vez de postaman richkanayta farmacia chay botica chay ladollaypi kachkan ya o chay cercallapi kachkan piñay postapiqa tiyapayamunqa doctorta mejor chaytaña rantiykapamuway nispa mandakuykunchik y rantiykapamusunki y chayta tomakurunki porque yachankiña riki de que postamantapas chayllata qumusunaykita riki chay automedicacionpim chay más pasakun wawqillaykuna pallaykuna entonces cuidado con la automedicación wawqichallay panichallay anqañataq kay paracetamolta wallpinaña wallpiman sarata mikukuncha mikukuchkawqa amam chaynata ruwankichu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari ya fallo histórico nichkanku wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi porque kay Perú suyupis ña qallaykunkuña riki kay poder judicial 16 17 warmakunata cárcel ukuman apaykuyta porque 16manta riki cárcel ukuman apaykunapaq leyta ruwaykun kay Congreso de la República y mama Boluarte chaykuna riki ña qispiykachinkuña y ña purichkanña wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki ña incluso chay cárcel uchku wasikunapipas chay cuidaqkuna riki nichkankuña huk lugarchataya huk iskay cuartochata paykunapaq disponichkasunchikña chayman chay warmakunata apamunankupaq nispa riki wawqillaykuna pallaykuna porque chay rimaytapas uyarichkarqanchik riki ya los carceleros están preparando espacio para los niños joven o jóvenes nispa riki entonces kunan wawqillaykuna pallaykuna chay ley 32 330 nisqanta kasuykuspanku ña poder judicial huk warmata mandarunña wawqillaykuna pallaykuna carcelman maypi chay pasakurun waka La Libertad nisqan suyupi wawqillaykuna pallaykuna wak La Libertad nisqanpi riki warmata hapirurqaku riki chay mana allin rurachkaqta seguramente y pay riki como warma kasqanrayku chay warmakunapa tiyananpi kachkarqa riki aw y kanmi sapaq warmakunapa tiyananqa mana carcelchu riki aw mana carcelchu sino como imaninkum aw chay jovenkunapaq chaypi yaqa cárcel wichqarayanku en realidad pero manam carcelchu ninkutaq riki aw detención juvenil nispa chayna detención nispa sutinchanku chaytaqa chaypimiki kachinku warmakunata riki aw hasta watan cumplinankama watan 18 cumplikunin chayraq riki justiciaman entreganku wawqillaykuna pallaykuna y según riki chaypipas juez sentencia riki aw hayka punchaw chay warmakunapa tiyananpi tiyanan puro warma pura riki chaypiqa wawqillaykuna warma pura. Entonces kunanqa como chay ley kamachichkanña riki Corte Superior de Justicia la Libertad riki kay warmata wawqillaykuna pallaykuna mandaron ay kay 14 a ver detención kay warmatas detenisqaku kay 14 mayo killapi hina kay killallapi wawqillaykuna pallaykuna wak Libertad nisqanpi wawqichallay panichallay paypa makinpi tarisqaku huk artefacto explosivo nisqanta chayta riki chuqarqa wasiman wawqillaykuna pallaykuna y chaynapi chay operación conjunta nisqanta Policía Nacional Perú Ministerio Público riki ruwaykullarqaku y payta riki musyarunku riki o pay kasqanta musyarunku hinaspa riki hapirunku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces frescuchalla riki hayninpachalla hapirunku hinatin kamaslla kay juez ña riki wichqarachinña carcelpi kay warmata wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay kaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay carcelman warmakuna apaymanta ña riki Defensoría del Pueblo hinaspa riki principalmente kay UNICEF aunque Defensor del Puebloqa ya manañam Defensor Pueblomanpas rikchakunñachu mama Boluarte kay atiysapakuna defendeqñam rikaw pero UNICEF wawqillaykuna pallaykuna kay ONUpi kaq chay ukupi kay institución UNICEF paykuna nirqa chayñataq wakiq ONG kuna rikaw kay warmakunawan llamk'aqkuna paykuna nirqa chay ley de código niño adolescente chaytam qamkunaqa sarutiakuchkankichik kay leyta hurquruspaqa nispa riki nichkarqaku chaynapiqa amaya chay leyta kasuychikchu nispa juez fiscalkunatapas nimuchkarqa y chaynataq kay gobiernotapas porque siempre tupanqa gobiernowan riki mana congresowanchu riki chay karupi kaqkuna chay supranacional ninchik chay institucionkunaqa como UNICEF. Entonces paykuna nichkarqa riki mama gobierno chay leyta ya riki chinkachiychik porque chay kikikichikpa leynikichik chay código niños adolescentes chaytam saruchkankichik pero principalmente kachkan riki kay acuerdos internacionales como caso UNICEF rikaw y huk institucionkuna an chay acuerdokunatam sarutiakuchkankichik kay leyta ruwaruspaykichikqa nispa riki qaqchamuchkarqa kay gobiernota pero manan chay institucionkunata supranacional ima institucionkunata kasunñachu kay gobiernoqa ni congresopas yanqa paykunapas rimamullanku wawqillaykuna pallaykuna tuqaw usuyta documento usuyta mandaramunmi anyaramunmi ninallapaqña wawqillaykuna pallaykuna utaq riki paykunapas upallalla cómplices ninallanchikmanta hinallaña riki yaqa chaynam parecikun wawqillaykuna pallaykuna kaqay paykunapas harkakamullachkankumiki nispa ninapaq hinallañam diferentes instituciones, por ejemplo caso Castillo, caso kay warmakunamanta, caso Fujimori, chay Alberto Fujimori kachaykachiptinku chay instituciones supranacionalkunaqa riki anyamullarqam riki kay gobiernotaqa ama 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 kayta ruwaychikqa wakta ruwaychikqa nispa, pero manan casoy kanñachu y como mana ima sancionpas kanchu ni kasunkuchu yaqa kay nimunku riki yanqa usuyta wawqillaykuna pallaykuna kay UNICEFpa riki pues ya primero primero chaqay histórico nichkankuraq ñakarunña huk caso kay warmata apaykurunkuña wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chay warmas riki kachkasqa manaraq kay castigasqa kaspa, o sea manaraq kay sentenciasqa kaspa riki chay warmakunapa tiyananpi riki huk maranguitapi riki wawqillaykuna pallaykuna maranguita ninkum chay warmakunapa tiyananta riki chaypi kachkarqa y chaymanta hurquykamunku sentenciaykun hinaspa kunanqa nichkanñiki ña kay penal de Trujillo chaypi riki machukuna runakuna chaypi tiyakuchkanku riki chaymanñas aparamullanku wawqillaykuna panichallaykuna chay warmata ña qallaykunña kay criminalización de adolescentes nispa. Pero yachanchik wawqillaykuna pallaykuna warmakunapas tumpa yuyaysapañamiki hinaspa riki yuyaysapa kaspan ya munasqachankutaña ruwanku riki chaychika a veces kay mana allin runakunawan chaqrukuspanku chay pandillaje chaykunata riki ruranku hasta chay extorsión achka wawqillaykuna pallaykuna kan kay warmakunapa ruraynin riki chay warma masinkunawan huñunakuspanku suwakunku asaltanku tukuyta ruranku riki chayqa yachasqamiki wawqillaykuna pallaykuna pero leytaq nirqa riki ama warmakunataq tupankichikchu porque warmamiki mana si bien es cierto ña umachan riki ña sitionmanña churachakuchkan riki psicológicamente porque adolescentellaraqmi chaymi chay adolescentepa sutin wawqillaykuna pallaykuna imanin imayna chay adolescente adolescente adolorido adolecer y chay imanintaq chay nanay paykunaq chayraq warma kayninmanta riki kay runa kayninman chayachkan y chaypi riki paykunaqa mana allin yuyayniyuq ninanmi wawqillaykuna pallaykuna. Pero hablando wawqillaykuna pallaykuna psicológicamente chaytaqa mastaqa huk psicólogo rimachaykunman riki huk psicólogo psicóloga masta rimachaykunman chaymantaqa y chaymanta rimaspaqa wawqillaykuna es diferente pues hay desarrollo de la psicología humana ari chaykunapim kachkan chay suma sumaq estudio riki wawqillaykuna pallaykuna y puntataqa anchata riki kay umacha puquq riki allimanta kunanñataqmiki kay información nisqan kakuchkan internetpi televisionpi fotokunapas videokunapas mana chayllachu sino riki kay ciencia avanzasqanman hina kunan warmakunaqa riki mas yuyaysapañam hatun runamantaqa rikurikurunku wawqillaykuna pallaykuna mana punta vida hinañachu riki entonces chaytam chay desarrollo de psicología humana nisqanpi qawanki riki wawqillaykuna imaynanpim chaynakuna pasakun imaynanpitaq chay warmakuna a ver kayna mal comportamientoyuq chaykunatapas qawanki riki pero chaypaqmi kachkan especialistas como los psicólogos chaynallataq riki los psiquiatras más nisyu grave kaptinqa riki wawqillaykuna panichallaykuna riki y chay psicólogo nisqanman wawqillaykuna pallaykuna asuykuna allinmi asuykuna porque imaynanpitaq kay warmakuna a ver kay uña warmankumanta a ver chay delincuenciaman sirinku riki por diversos temas, descuido de los padres primero, a veces tayta mamakuna llamkapakuypi qullqi maskaypi, claro, pues principal qullqi maskay mana chayqa imawantaqman mikurun pachakurunki riki y warmakunañataq wischusqa a ver warma masinkunawan mana allin warmakunawan riki kuskanchakuykun a veces tayta mamaqa ni controlanchu riki chaynapim chay a veces pasakun riki y chayñata a veces tayta mamakunaqa chakrapi huk lawpi riki a veces sapallanku riki estudiaspanku warmakunaqa kay hatun llaqtapipas o taksa llaqtapipas maymi chay estudiasqanpi sapallanku chay warma masillankuwan huñunakunku a veces malas juntas ancha hinapim kaykuna pasakun riki wawqillaykuna panichallaykuna chaymi kaymanta riki nimuykichik kay warmayuqkuna siempre riki watukamuychik hinaspaykichik paykunawan kaychik chaqaya aw huk warmapas willachkaraykichik aw huk sipascha riki aw waka Andrés Avelino Cáceres nisqanpi mamanta qayasqa mamay malmi kachkani urgente pasamuy nispan riki imam pasarun mamanqa chayta uyarispan vecinanta rin minkakuykun vecina warmaysi mal kakullachkan pastillachata prestaykuspa rantiykapuway hinaspa kutimuspachik pagaykapusayki watukaykapuway pastillachata rantiykuspa visitan vecinaqa warkurayachkaqtaña tarirun riki aw y a pesar de que kay profesora kasqapas kay mamanqa riki aw profesora kuska yachaqku kay Huamangapi pero chakrapi huk karupi riki llamkarqa semanantin pasakuq riki lunesta pasakuq viernesta kutiykamuq sapa lunesta pasakuq viernesta kutiykamuq aunque sábado domingo kuska kaqku pero chayna kachkaptinpa riki siempre warmakunapi riki como a veces punta warmita o punta qarita riqsirunku chaykunapi riki a veces umachankupas apurawchallaman variarun riki hatun puqusqa runa kaspayqa chaykunataqa aguantanki riki wawqillaykuna panchallaykuna esos son los asuntos los problemas kaynakuna pasakusqanpa riki chaykunatawan qawarinmanku kay poder judicial wawqillaykuna pallaykuna kanmanmi riki imaynanpi chay warma chaynata portakun nispa riki un análisis psicológico psiquiátrico chayta ruwanmanku hinaptin chaynapi quizá riki chay warma manaraq uchku wasiman richkaspa salvakurunmanpas aw ya manañam paytaqa atisunñachu nispa chay huk psicólogo ninqa hinaptinqa munay mana munay riki mandanaña kanman riki aw pero manay chaynachu wawqillaykuna manaya chaynachu paykunaqa imata rurarura ankayta ya huchayuqmi chaynaqa ya uchku wasipi tiyamuchun chaynata ruranku riki aw y justo chay pasakurun kunan riki aw kunanmanta seguramente warmakunata cárcel ukuman apaykuyta riki rurayta qallaykunqaku kay juezkuna fiscalkuna wawqichallay panichallay ma rimari kay programallanchikpi ankay mama Ashley Vargas manachu chinkarun nichkanchik kay avionpi kay Icapi wak Piscopi wawqillaykuna pallaykuna chay aeronave o chay taksalla avioneta chaya avioneta KT 1P chay riki kay Piscopi chinkarun riki aw hayninpa 20 mayo punchawpi riki aw wawqillaykuna pallaykuna manaraq nisyuraqchu pasakunqa sino martesllataraq aw kunan 23 llapiraqmi kachkanchik entonces chaypi chinkarusqa kay martesllata avionninwan riki chay practicata ruwarqa hinaspa riki chayna qunqayllata riki manaña comunicación karqañachu hinatin ya maskankuña riki manaña kutiykamunñachu manaña tiyanñachu chay avionqa maymi tiyananman maskaytaña qallaykunku riki aw kunankama mana tarinkuraqchu wawqillaykuna aunque rimay karqa tarirunkuñam ñam tarirunkuña kawsachkansi chay chaypis kawsachkan nispa riki aw qhawaqchu chayta nin yanqachu chayta rimanku no sé wawqillaykuna pero no sé imaynach kanman chay isla cercanpis tarirusqaku o islapi nin manam isla cercanpi islapis tarirusqaku riki chay partinta chay avionetapata pedazollantaña ni siquiera partintapaschu y chaywan nichkarqaku chay chay islapim chay chaypi kachkan kawsachkaq nispas rimakachanmanku kasqa pero piya rikun piya yachan chayta porque rikuq kaspaqa waqayan nispachik willanman riki rikumurqanim kachkanman nispa kunanqa rimaylla yachayqa wawqillaykuna pero mana chaychu asunto wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw iman pasakurun kunan punchaw kunan 23 de mayo huk runa wawqillaykuna pallaykuna ñuqam kani este ima nisqam coronel nisqachu claro coronelmi kani ñuqa ama preocupakuychu nispas qayaykusqa taytanta ama preocupakuychu tayta ñuqam kani coronel ñuqam kunallan riki llapa soldadoykunata mandaykusaq y chaynapi maskaykamusunchik churikita nispa pero chay runaqa manay coronelchu wawqillaykuna mana coronel ni riqsinkupaschu piya maya o sea se ha hecho pasar por coronel o sea imanin chay un estafador niswanchu chay o Claro, pues prácticamente una estafa, pues, ¿no? Una estafa psicológica, mental, ima coronelmi kani nispa rikaw, porque mana kaypiqa niswanchu hukpa hukpa puestuntam lograron nispaqa chay eso kanman usurpación rikaw. Aunque usurpación kanmanchik, usurpado pues un cargo público, ñuqa coronelmi kani, ama preocupakuychu, warmaykiqa chay chaypis kachkan, kawsachkanraqsi, maskarachimusaq ñuqa kikiypuni llapa soldadoykunawan, no te preocupes, nispas qayaykunman kasqa, chay kachkan wawqillaykuna pallaykuna huk asunto grave riki wawqichallay panichallay. Incluso nisqarqa chay warmas tarikuchkan, o sea, warmayki, warmayki chay Ashley Vargas tarikuchkan kay a 180 millas nisparaq. Taytanñataq kusisqa, señor coronel, gracias, chaypi kaptinqa rispaya maskarapamuwaychik nispa wawqillaykuna pallaykuna kusisqaraq taytanqa tarikullasqa riki chay coronel, falso coronel qayaykutin, porque mana chiqap coronelchu rikaw. Hasta chaykama chayan runa wawqillaykuna pallaykuna rabiapaq, a ver, imaynama chayqa ña coronelmi kachkani nispan presentakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente es una burla rikaw, primeramente taytanta rikaw, porque taytan riki kachkan preocupado warmanmanta, warman chinkarusqanmanta. Y claro, kay qayaykun maskamusaqmi tarirunikuñam, tarikuchkansi a 180 millas chaypis kachkan payqa, kunallanmi rispayku aparamusaqku nisparaq kusisqachik karqa. Qayakuna nispaqa ya tardemanqa abrazaykusaqñachiki nispachik hasta kusikurqa rikaw, una esperanza ninchik rikaw, chayta quykurqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero un falso coronel. Chayna wawqillaykuna pallaykuna runakunaman cuidakunanchik, hasta ima sutiyuqkunapas rikurimuchkan, kaymi kani, wakmi kani nispa. Cuidadito, cuidadito wawqichallay, panichallay kayna runakunamanta. Ya. Mas rimari wawqichallay, panichallay, uranchik kachkanraqchu, kachkasqaraq urachallanchik. Rimananchik karqa aeropuertomanta, pero paqariñachusmi rimasunchik, un informe completo aeropuerto, aunque paqarinqa manapas atisunchu rimayta, hinataña aeropuertomanta rimarusunchik wawqillaykuna pallaykuna, ya. Hinataña aeropuertomanta rimarusunchik, aunque pasarusunchikpaschik horata, rikaw. Yachasqanchik hina riki ña practicata qallaykunkuña o prueba ninchik riki wawqillaykuna pallaykuna kay musuq aeropuerto internacional Jorge Chávez nisqanta rikaw. Y chayqa kachkan hina kikin ukupiña riki, manaña carretera patanpiñachu, manaña riki chay aeropuerto patanpiñachu, sino chawpipi. Y kay law waklawpi kachkan riki chay pista de aterrizaje nisqan, chay musuqllata seguramente utilizanqaku, kay musuq riki kachkan sapaq riki ruwasqa. Y chawpipi kachkan riki ciudad aeropuerto nisqan, chaypi kachkan hotelniyuq, ña niraykichikña, kachkan hotelnin, o sea, primero kachkan chay counter nisqan, counter nisqanqa iman chay avión sayaykuspan chay runa bajachinan, runa cargakunan ya, porque avionkunaqa altomiki natinqa riki paykunamanqa qispinayki escalera challawanmiki, pero kantaq riki escalera especial ña altopi churasqaña riki chay hatun avionkunapaqqa, y chay wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki. Y chaynallataq riki chay pasajerokuna chay embarque desembarque chay counter chayta nirunchikña, chaymanta riki kachkantaq hawachapiña restaurantekuna sapaq riki edificio edificio kachkantaq hotelpas chay aeropuerto hawachapiña, pero rina aeropuerto chay corralasqaya kachkan chay aeropuerto ri machullay machu chay ukullapi kachkanqa, sino chay avión tiyanan baja subinan bajanan chay ukumanta hawachapiña kachkan riki chay carrokuna guardanapas, carrokuna guardana chaytaq ña niraykichikña riki wawqillaykuna pallaykuna, chayñataq kachkantaq hotelpas kachkantaq restaurantepas kachkantaq tiendakunapas, iskay tiendachus kachkan machulla machu chay supermercado nisqankunara. Entonces aeropuertoman rinki aunque sea purikuqpas hinaspaykiqa hasta chaypi mikuwaqraq rikaw, mikuwaq, puñuwaq, rantipakuwaq prácticamente chay sutin riki ciudad aeropuerto wawqillaykuna chay ukuchapiraq kachkan chayta lluqsiramun hinatinqa hawa kachkan karucharaq lluqsimunaykipaq chakillawanqa bueno karuchataraq rinki riki hayka cuadraya kachkan riki ukukama riki chayman chaka mayuman chayaramunka Rimaq mayuman chay Rimaq mayupi kachkan chaka chay chakata lluqsiramunka chay chayraq riki kay Lima llaqtapi rikurinki riki porque chay chakata yaykurunki hinaspaqa chay ciudad aeropuerto ukupiña rikurunki mientras chay punta chay nañataq chay avionkunapa chay tiyanan chay subinan o sea runakunapa subinan bajanan runakunapa yaykunan chayñataqmiki kay calle lawman karqa riki hatun vía principal avenida chaymanta yaykuchaykuna kaq aunque sea taxi particularwanpas o chakillawanpas hanachakama hamuspayki riki purichaykuna kaq riki wawqillakunanqa mas chakiwanqa mas karu ukuña riki kachkan porque kamas chawpipi kachkan chay naqa riki chay embarque desembarque nisqan ruwana chay ciudad aeropuerto chawpipi riki kachkan wawqillaykuna mientras chay punta kaqñataq riki nisqaypi hina patallanpi karqa y kay antiguo chay terminalta seguramente chay avión tiyanantaya chay tiyananta chay pista de aterrizaje seguramente allichanqaku kaqlla anulaspanku allichanqaku porque manachum hukpi perderurqa qayna wata hinaptin avionkunapas hasta Icapi Piscopi no sé maykunapichu tiyakurqapas wakiqtaq hasta Ecuadorkama mandarusqaku wakiq Trujillokunapi tiyakusqa. Entonces chay kaqlla pasakunanpaq seguramente riki chay punta kaqtaqa paskaspanku kaqlla allichanqaku chaynapi iskay tiyanan kanqa riki wawqillaykuna paykuna porque rimarqakuqa iskaymi tiyanan kanqa nispamiki chaynapi achkalla achka avionkunata riki chaskinanpaq incluso chay puntapiqa nadalla avión bajanan tiyanan karqa riki chay terminal riki kunanñataqmi achka achka avionña wawqillaykuna pallaykuna tiyanman riki achka avionña hinaspa chaypi cargakunmanpas bajachinmanpas achkaña riki hay más casi 50 este imani punkukuna kachkan yaqa 50 punkukuna tiyanan tiyaykuspa sayaptin chay bajanan subichinan riki chay punta kaqpiñataqmiki ni 20 karqachu wawqillaykuna nadachalla karqa riki y más vuelos nacionales, vuelos internacionales kitanachakuqku riki kunan chay musuqpiqa suficiente kakunqa riki allimanta bajachinankupaq allimanta subinankupaq y kunanqa wawqillaykuna kay musuq aeropuertoman sasa ri aw chay nichkan chay antiguo aeropuertomanqa chay vía principalpi bajaykunki ima combiwan rispapas o mana chayqa taxiwanpas taxi particularwan nispayki as punkuchankami chayaykunki y chaymanta yaykuchaykunki riki ukuman porque ñuqapas riqsini porque ñuqapas chay avionchanta puriqmi kachkani riki entonces riqsinchik chayna karqa riki o particularmentepas o taxiwanpas chayna rikarqa. Kunanñataq como kay karusuraq kachkan desde Chacata chimpanki, Chacamantapas karutaraq rinki, chaymantaña chay ciudad aeropuerto nisqanman chayanki, tiendakunata, chay estacionamiento, restaurante chaykunataraq pasanki, chay ukupiraq kachkan chay runa tiyanan lluqsinan. Incluso nichkanku chay embarque, desembarque chaypiq media horachallas kanayki, o sea, chaymanqa yaykunayki solamente chay avionman qispinallaykipaq. Otaq hamuspaykipas bajaykunki hinaspayki chay equipaje nisqankunata riki reclamakuykunki hinaspa ahí mismo ripuchakamunayki, mana chaypiq una unayqa tiyarayanaykichu ni sayarayanaykichu, porque ima nichkanmi sichum unay kan hinaptinqa hasta multarusunkimansi. Incluso kakuchkan cámara vigilanciakuna rikaw sutilla, kay runaqa muyukachachkan unayñam, ya minutonta controlaykusunchik nispaqa ya interveniykusun, ya señor, vamos al este al chaypi kachkan riki seguramente huk imataq controla o controlchi kachkan chayman pasachisunki y qam imatam kaypi muyukachanki más de media horaña ya estás una hora, 2 horasña kay muyukachachkanki, chayqa prohibidom señor, tanto debes pagay chay multata mana chayqa carcelman pasakunki nispa riki o detenisqan karunku o comisariamanmi nispapas manchaykachisunki, munay mana munay riki paganki riki. Chayna kachkan media hora chay así que wawqillaykuna qunqaytapas illawaqmi porque kunan kachkan riki hasta avionpi viajayqa chay empresamantapas más baratoñam wawqillaykuna pallaykuna. más barato chay empresa Cruz del Sur, chay Siba, chaypi pasaje paganaykitaqa mejor avionwan ratuchalla temprano pasanki ya huk horamantaq Limapiña kachkanki. Huk horachallamiki ya 45 minutos challamiki kay Ayacuchomanta Limaman wawqillakuna avionwanqa. Entonces, kaypi quizás kay partita mana munawaqpas uyariyta, pero yachanayki wawqilla qunqaytapas illanayarusunki, a veces unqunku hinaptinqa riki ya avionwanña mejor mandawasunchik ratuchalla ninkumiki. Entonces, yachaspaykiqa ya dirigikunkiña. Ya kay musuq aeropuertoman como nichkanchik Caruso ukuman ciudad aeropuerto natinsi kunan kay aeropuertoqa kakunqa mana taxis chay punta aeropuertoqa taxiyuqmi karqa. Empresakunami que chay aeropuertoman escribikuruspanku chay ukuchakama yaykuq riki taxikuna kunanqa manan chay kanñachu. Pero kanqas permitinqas chayraq chayraq especial taxikuna rinqa riki seguramente huk kaqnin empresawan chiki utaq chay aplicativos nisqankunawan convenio ruranqaku porque manchachkanku chay secuestradormanta riki llumpay secuestradorkuna taxistakunapas kanman asaltantekunapas chaykunamanta riki cuidachkanku. Mientras aeropuerto chay chakata pasaramunki chaypi imapas pasasunki hinaptinqa ya aeropuertoqa manaña riki respondenqañachu. Pero chay chakata yaykunki kamas yaykuykusqaykimanta imapas pasarusunki es bajo responsabilidad del aeropuerto. Hinatin kay kay musuq aeropuertoqa imayuqña rikurun wawqillaykuna pallaykuna kunan kachkan riki este musuq buses wawqillaykuna pallaykuna. Anchay busesmanta manaraq rimachkaspa kay antiguo aeropuerton imataq pasakunqa. Chay avión pasayanankuna kachkanmiki anchaykunas hinalla kakunqa, pero manaña runa bajananchu nitaq subinanchu. Chay punta aeropuerto imapitaq destinasqa kanqa, chaytas huk iskayta remodelaykunqaku, chay torrentapas allichapaykunqaku, chay torrenpipas imakunata chay churaykunqaku, ya modificaykunqakuñas. Chay musuq torrellaña servikunqa. Hinaptin kay chay avión chay runa bajachinan, runa subichinanqa servikunqa solamente como cochera de avión, cochera de avión. Chaypis avionkunata churakunmanku, puñu a veces avionkunata puñuchinku riki, huk punchaw, iskay punchaw, a veces semanantin killantin, bueno, chaypiña avión puñukunqa wawqillaykuna pallaykuna puñuyta munaspaqa. Porque campo kakuchkan riki, porque chay musuq aeropuerto chay muyuriqninpiqa está prohibido pues wawqillaykuna pallaykuna solamente chayqa tiyananpaq ahí mismo pasakuna cargakuykus pasakunallanpaq chayqa runapaqpas igual media horachalla riki chayaspayki avión siqanaykipaq utaq chayamuspaykipas ahí mismo pasakamunaykipaq riki solo media horita. Mientras chay punta aeropuerto piñataqsi chay avionpa tiyanankuna servikunqa avionkuna sayakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna avionkuna sayakunqa chaypi. Ya, y chay nañataq chay terminalninñataq riki chay runakunapa kanan chay oficinakuna chaykunas allichaykunqaku chaypi huk oficinakunata kichanqaku wawqillaykuna pallaykuna chayta nichkanku chaymansi destinanqaku haykapimanta kay killa tukuymanta kay killa tukuykama prueba kanqa ña 23piña kachkanchik ña yachanaykiña wawqillaykuna pallaykuna kunan hinata manam paqarintinaraq ma paqarintina prácticamente semana wawqillaykuna pallaykuna semanallaña kay semanantin iskay semanantin pruebapi kachkanku. Pero chaykamaraq riki kay antiguo aeropuerto servichakunqa wawqillaykuna hinallaraq servichakunqa seguro avionkuna muyuchkan chaymanraq riki o kay musuqmanñachu imaynaya porque kay musuqpas ña pruebapiña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay punchawkamas kicharayanqa runa chaykama rinqa chay punchawmantaqa por ejemplo 1 de junio 1 de junio paqwaychata wichqakurunqa kay kay antiguo aeropuerto wawqillaykuna pallaykuna manaña kicharanqaña desde 1 de junio. Entonces qunqayta pantaruspayki mana yachaspayki chayman pasawaqpas ya ya no hay atención ya. Ya clausurado, clausurado, cerrado wawqillaykuna pallaykuna. Chay oficinakunapaq imakunapas kichanankupas seguramente imapaq servikunqa posiblemente carga o este imaninkun chay hukninkunata chay courier chaykunapaq servikunqa imapipas servichinqaku pero sapaqña wawqillaykuna manaña riki avión tiyaptin runakuna qispinaman bajananpaqpas porque chay ciudad aeropuerto chay ukullañan servikunqa. Entonces kay killa tukuykamaña wawqillaykuna funcionanqa. Ya hinaptin chay pasakuchkan mana chayllachu Como ukusu kachkan chay chakamanta ukukama puri, hinaptin runakuna riki a veces bultuchayuq kaspaqa o unquspapas amirunqaku riki riyta ichiyta o turistakunapas quizá o machu paychakunapas karusutaraq ukumanta lluqsimunqaku, no sé hayka cuadracha hamukuchkan desde ukumanta hinanchik chunka cuadrapas, porque Limapiq cuadrakunapas riki machu machukunataqmi. Hinaptin kachkan bus especial wawqillaykuna pallaykuna, ¿cuántas rutas había? Como 5 rutas, ¿ah? Kaqay kachkan aeropuerto o aero directo chayna sutiyuq wawqillaykuna pallaykuna son, a ver cuántos son, sí, pues 5 rutas wawqillaykuna, primera wawqillaykuna pallaykuna. Primer ruta Aero Directo Norte, chay Aero Directo Norte purinqa chay empresa, porque kay empresakunaqa hasta chay aeropuerto ukukama apaykusunki, apaykukamas ukuchakama apaykusunki, chaypi bajaykachisunki, chaymanta lluqsirimunqa wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente chaypi especial kanqa riki chay carrokunapa sayanan, mana cocherachu, así simplemente bajaykachinqa como paradero, pues paradero o paradero aeropuerto nisunchik yaw, chay ukukama apaykunqa aeropuerto, mejor dicho Aero Directo Norte, chay Aero Directo Norte purinqa Avenida Tupac Amaru, Los Olivos, Avenida Naranjal, Canta Callao, Elmer Fawcett, Morales Duarte, y chay chay yaykunqa hasta aeropuerto ukukama. Hinaptinqa sichum qam pasajero kanki hinaspaqa chay aeropuerto va a tener su propio empresa de transportes público de pasajeros wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Hawaman lluqsimun hurqumusunki hasta llaqtaykikamaraq chay cercapi yachaptikiqa y ukuman apaykusunki. Otra ruta, ruta sur, ruta surñataqsi hasta paradero Galería Brasil, chaynallataq La Paz, Venezuela, chay avenidakunapi purinqa hasta Morales Duarte. Y hasta aeropuerto Ukurik, ya. Tercer ruta, aeropuerto o aerodirecto centro, chayataqsi Plaza San Martín manta, Plaza San Martín, kay namanta Grau manta, mastaq riqsinchik como Grau, rikaw. Por ejemplo, kay Ayacuchomanta riyta munanki, o claro, pues no, kay Ayacuchomanta rinchik rikaw. Chay cercakunapimi chay Plaza San Martín, chay hanachankunapimi kachkan riki terminal terrestre rikaw. Entonces, similar chaykama pasakunki, hinaspayki chay aerodirectoman siqaykunki, apasunki riki mayninkunata purinqa Avenida Plaza San Martín o Paradero San Martín, chay paradero kanqa y hasta Nicolás Pierola, Benavides, Fawcett, Quilca, Morales Duarte y aeropuerto. Otra ruta, aeropuerto Callao o aerodirecto Callao. Chaysi qallarinqa kay Avenida Elmer Fawcett, chaypi rikaw y Morales Duarte hasta aeropuerto. Otra ruta, Ventanilla. Y manachus kasqachu kay Santa Anita, Ate lawqa, necesita abrirse. Únicoqa kachkasqa kay nalla centro la Plaza San Martín, pero Plaza San Martín kamaraqmi. Necesita también otra ruta, pues desde Ate, desde Ate, chay, chaymanta rinman, o Santa Anita, a lo menos, ¿no? Pero hay otro, Ventanilla, chay Ventanilla rinqa riki Néstor Gambetta, Elmer Fawcett, Morales Duarte, chay hatun ninkunata purikunqa rikaw. Entonces ya tiene ya aero directo, chay empresakunas runata aeropuertoman ukuman apaykunqa y hurqumunqa, ya no necesitas taxi wawqillaykuna palaykuna. Bultuchayki kanqa, bultusapacha kanki, chay susiqa riki taxita riki hapiykunki, porque kay carrokunamanqa facillata qispinki riki nallawan mochilachallaykiwan riki maletín nada, maletinchaw mochilachaykiwan facilta qispinki y chaywan riki purichakunki rikaw. Taxi ya no vas a necesitar pues. Pero kanqasa taxipas especialkunapaq kanqasa taxi chaytapas autorizanqaku, chaypis kanqasa nichkanku, pero manaraq mayqin taxi o imayna sutiyuq kasqanta nichkankuraqchu wawqillaykuna palaykuna. Un total chay sapa carros apanqa 63 pasajerota. 63 pasajeroyuq purikunqa chay carro wawqillaykuna palaykuna, apaykusunki aeropuertoman chay bajaykasunki o rinki hinaspa kay Ayacuchomanta Limaman rinki kamas riki chayarunki aeropuertoman chay carrochaman qispiykunki según maylawmanpas riki risqaykimina chayman chayachaykun bajachaykunki riki paraderoyuqkuna kanqa y chayna wawqillaykuna pagankiqa imaynatataq puedes pagar dice a través de Yape o a través de tarjeta Visa chaykunawansi paganki o efectivonpipas ah. Aunque efectivo nichkan si quieres pagas con efectivo Yape o Visa porque a veces extranjerokunapaqqa mana kanchu Yape riki wawqillaykuna nisunchik ya Chilemanta Estados Unidosmanta Chinamanta hamunqa mana yapinkuq kanchu paykunapaq turistakunapaq principalmente riki o empresarios extranjeros o turistas o visitantes o ima sutiyuqpa riki paykunapaq kachkan visa paykunapaq siempre miki visan kan o mana chay qullqichanpipas riki efectivochanpi y ñuqanchikñataq riki peruanokuñataq con Yape con Yapecito vamos a pagar ya tenemos ya este ruta directa kaykunata yachananchik wawqillaykuna paykuna porque qam nichkankipas ñuqa chay aeropuertoman risaqchu purisaqchu no puedes wawqillay cualquier momento entonces riqsispaykiqa ankaynatam rimachkarqa riki entonces ya ya vas a saber ya yachankiña imayna chay carron utilizayta riki wawqillaykuna pallaykuna mana chakillawan richkanaykipaq solamente chay paraderollanpi suyaykunki hinaspayqa supichaykunki hasta aeropuerto apasunki kunan kay antiguo aeropuertomanqa riki munay mana munay taxiwanmi kaw chayana kaq lluqsimuna kaq o particular pipas riqsisqa apasunki ukukama chaynamiki kaq o chay punkupipas kachkan taxistakuna chay taxillamiki manam combiqa riki yaykunchu combiqa riki chay ha karuchataraq avenidaman lluqsimunki chakillawan hinaspa chaymantañamiki combiman o empresamanja rutamanja qispina riki wawqillaykuna pallaykuna entonces esos son las modernidades del nuevo aeropuerto Jorge Chávez ¿ah? Taxi taxipas kanqas nichkanku pero manaraq autorizasqachu kachkan mayqin taxipas particular posiblemente mana permitinqachu imaynaya no sé chaytaqa manaraq rimarichkankurachu porque como kachkanña empresan especial posiblemente ama chay congestión vehicular kananpaq porque kay carrokunaq chayaykunqa bajaykachinqa subiykachinqa chayna purikunqaku riki entonces mana chay congestión vehicular kananpaq quizás limitasqalla kanqa riki taxistañataq yachasqanchikna paraderokunapiq ti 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 pilanakurun riki manaña pasay atiy carrollaña juntakurun runamantaqa a veces chaykunata chiki paykuna cuidachkanku hinaspa riki kay sistema de transporte aéreo y sistema de transporte terrestre chay iskayninta chay implementaykunku wawqillaykuna panchallaykuna bueno pasarunchik horata kay aeropuertomanta rimaspanchik wawqillaykuna pallaykuna así que ya sabemos ya cómo transitar por aeropuerto Jorge Chávez mistiykamunchikraq wawqillaykuna pallaykuna kunan esoqa ripuchakusaq aviachakusaqña mamallay mamal nishuta rimaramunchik huk rimaykunata dejaykusparaq kachkan achka rimaykuna qiparisqa bueno paqarinkunachiki mas willakuykunata qipirikuykuspa chaykamunachkasqa ripukullani.